Öeldakse ikka, et me kõik siin elus oleme omamoodi erilised, aga mõnel on läinud selle erilisusega natuke paremini kui teistel. Näiteks minul. Ma olen Karel, 24-aastane ja mina võitsin sündides sünniloteri. Ning jalgade asemel on mul natuke teistsugused asjad. Lapsena ma ei saanud aru, et ma oleksin olnud kuidagi teistmoodi, olgugi, et teised lapsed jooksid natuke kiiremini kui mina põlvil ja et neil läks puuotsa ronimisega lihtsamini kui mul. Aga mida vanemaks ma sain, seda rohkem hakkas mulle meeldima ekraani esistumine ja arvutimängude mängimine. Ja mis veel parem kombo arvutimängude mängimisele kui see, et sa harrastad igapäevast ülesöömist. 13-aastaselt kaalusin ma kuskil 95 kilo, mis on päris tummine ühe 13-aastase kohta. Tulin üks õhtu tuši alt ja nägin ennast peeglist ja mul oli selline tunne, nagu ma vaataksin otse kellelegi teisele, kes oleks mulle just kui koju tunginud. Ma nägin sellist suurt rõvedat pekist kõhtu, tselluliidised kintse, väljavenind rindu, lotendavaid käsi ja ma sain aru, et see on mina. Ja ma otsustasin, et ma ei taha tegelikult selline olla. Ja siis ma hakkasin endaga tööd tegema. Ma hakkasin, ma ei tea, YouTubeist videosi vaatama, et kuidas see treeni tegemine tegelikult käib, sest ega mul ei olnud õrna aimugi. Ja ma hakkasin jõusaalis käima aktiivselt, hakkasin enda toitumist jälgima, et ma sööksin tervislikumalt, ütlesin vanaemale ei, kui ta mulle pakkus lisa. Ja hakkasin mediteerima ja umbes 1,5 aastaga ma võtsin tegelikult 35 kilo alla. Ma sain tänu treeni tegemisele tegelikult väga palju enesekindlust ja loomulikult mul oli lihtsam liikuda. Ma arvan, et vahet ei ole, mis inimestel viga on või mis nad endast arvavad. Ma arvan, et kõigi jaoks võiks trenn leida mingisuguse osa nende elus. Ja mina tunnen, et trenn on kindlasti väga suur osa minu elust. MyFitness on muutnud minu elu.